Ah, such a good day. Alor, 31 mars 2017, dernie mwa, dernie zour sa mwa la. E zordi, mo pe koumans vlog. To pa kone sa vedir vlog? Enn ta dimoun pa kone ki sa vedir vlog, kifer mo pe fer vlog, tou sa mo pou dir zis apre mo intro. Alor, enn vlog sa vedir, vlog sa vedir enn video blogging. Setadir, met bann video lor YouTube. Met bann video lor YouTube, si ou pe kapav veye. E mo montre zot inpe kouma mo, montre zot inpe kouma mo, ki mo bann routinn, montre zot inpe mo experyans, montre zot inpe ki bann avantir mo fer. Mo pa pou montre zot sipa kouma mo leve, kouma mo bros ledan, sipa ki mo pe fer, kouma mo pe al twalet, sa non. Mo fer bann video zis pou montre zot bann zafer interesan. Kouma bann, sipa mo al fer bann hiking, trekking, bann vwayaz, ainsi de suite. E mo koz osi bann topik interesan. Dayer, Moris, pou lemoman, aktialite, se bann fim ki pe deroule. Alor, koumsa, bann topik ki mo koze, se bann vlogging ki mo fer. E zordi, 31 mars 2017, mo pe koumans mo video avek zero subscriber lor mo nouvo channel. Sa, se mo channel, Avishai Bouden. Sa, mo'nn kre yer, le 30 mars. Zordi, mo pou met mo vlog lor la. Demin, mo pe launch, le 1er avril. E la, ou trouve zero. Zero subscribers. Bon, la, kouma zot trouve? Zero, zero, zero subscribers. Si zero subscribers, mo gagn enn subscribers par zour, dan enn an fer, wi, 360. Atann, mo ti gagn. Wi, 365 zour dan enn an. Alor, la, inn ariv 9 er mwin 5. 9 er mwin 5. 9 er mwin 5. Inn ariv 9 er mwin 5, mo ankor lakaz, mo pankor al lekol. Alor, mo al lekol, mo al leson. Kan mo revini, nou kontign koze. Atann, les mo montre zot inpe mo larout lekol. Let's go. La, to fer video la, to trap kamera devan twa, to fer de video. Tou dimoun get sa, get dan figir. Tou dimoun pou get dan figir. Mo dir, matlo, ki zot trouve sa, nou trouv enn dimoun trap kamera pe koze. Si mo kapav, mwa, sitan mo kontan fer video, sitan mo kapav fer bann zafer la, I just don't give a shit. Dimoun la get dan figir, dimoun la pa get dan figir, mo bien kare ar li, mwa. Mwa, mo la, mo kontan fer video, mo pou fer video. La, finn ariv Mahebourg. Aster mo bizin marse pou mo al lekol. Mo finn fatige la.